Добрий день, доброго дня. Дякуємо, що ви зібралися. Тема сьогоднішньої нашої прес-конференції – це роль спорту в соціалізації дітей-сиріт. Варто сказати, що ця тема є важливою. Вона назріла вже дуже давно. Назріла вона ще тоді, коли відбулася криза у стосунках держави з усією системою освіти, з усіма органами освіти і закладами освіти, зокрема дитячими будинками, школами, інтернатами і тому подібними закладами, в яких виховуються діти-сироти. Справа в тому, що дуже мало уваги приділяється питанню введення людини в суспільство, виховання її як повноцінної громадянина і особистості, становлення її в усіх можливих сферах діяльності. Благодійний фонд «Атмодопомога» створений при спортивному закладі, приділяємо увагу саме спорту, тому що спорт – це є ключовим і наріжним фактором у формуванні і здоров'я людини, і здорового бачення себе у суспільстві. На сьогоднішній день в місті Києві, по некоторим даним, около 150 тисяч інвалідів. Точне кількість дітей колеблется в связи с выездом на лечение и так далее. В нашей детской спортивной школе занимается на сегодняшний день 445 детей-инвалидов. Это дети разных нозологий. Это по слуху, по зрению и опорно-двигательный аппарат. Также год назад к нам вернулись дети с нарушением розумового розвитку. Кроме этого, 1500 человек инвалидов взрослых, которые уже не попадают в детскую спортивную школу по возрасту, то же самое принимают участие в наших мероприятиях. Наши достижения вы знаете. Последние Дефлимпийские игры показали, что в городе Киеве идет серьезная подготовка спортсменов-инвалидов. І крім цього, ведеться дуже велика робота общественна. Наш фонд був заснований у 2001 році на базі спортивного клубу «Атма». Основателями фонду є бувші спортсмени, які розуміють, що без спорту жити сьогодні не можна. Основна задача наша – це постаратися забрати дітей з вулиць, тому що ми пам'ятаємо 20-30 років тому, была пионерская организация, были спортивные организации, где дети были заняты, и у них не было возможности заниматься глупостями, скажем так. То есть не было ни наркомании, ни пьянства какого-то в раннем детском возрасте. Поэтому наша сегодня основная задача – это забрать детей с улиц. Мы знаем, что мы наверняка не сможем из всех воспитать чемпионов мира, но мы не ставим себе такую задачу. Наша задача сделать, чтобы наши дети развивались гармонически, чтобы это были... Ведь дети – это наше будущее, это наш генофонд. Это то, что через 10-15 лет будут руководить нами, это те люди, которые будут развивать и строить нашу страну. Поэтому наша основная задача – дать детям-сиротам, которые... к сожалению, не могут себе позволить заниматься платно, дать бесплатную возможность заниматься спортом. Благодаря нашему фонду мы делаем постоянно разные мероприятия, спортивные и театрализованные представления, для того, чтобы как-то детей привлечь и заинтересовать. И наша основная задача все-таки сегодня – это воспитание нашего будущего поколения, как хороших, гармонически развитых людей и здоровых и красивых. Поэтому спасибо. Вот мы